Hai bebsong, hwnkhe chini game ekta no wngkha tini ball, o yang tini goal khaijaknai. 5 minute bisingo je bisi goal rimanai, hwnkhe bo first prize hwnkhe bo Tecno mannai smart. Hwnkhe ampore bo je second hwnkhe khe iko dud, oro mo dud hwnkhe oro onek tongo mo kupulung. Ampore third prize hwnkhe khe mo bai o machine bwkhwnai rajaknai machine bai iko comfort malangnai, o comfort je third ta, je first hwnkhe khe mobile. Mobile nongno thokai bo saya, mobile ekdom hi kaham mobile bo kwtal se. Nongno puro para choyawi nai tongdi. Hwnkhe khe chwng tabuk game no start khainai. O game hwnkhe khe tabuk koita bajikha, 10:43, chwng 5 minute khela khainai. 5 minute bisingo je bisi goal rimanai bo mobile first time. Je first bisi goal rimanai. O mobile bo first prize mannai, second prize bo dud, third prize hwnkhe bo iko comfort bai machine mannai. Hwnkhe khe chini game start khainai. O 5 minute bisingo chwng oro goal tari tari khe ma dalainai. Choyawi nai tongdi. Game no chwng start khaisinai, bebsong no nai tongdi, choyasak, Tiprasa channel no norok choyasak nai tongdi, tei support khaidi, like khaidi. Chwng tabuk game start khaisinai, hwnkhe chini staff rok ninai phaidi. Phaidi, phaidi. Hwnkhe game suru khaisinai chwng. Suru khainai, khaidi. Yang hai tono sengsinai. Ang sikang khainai. Support khaidi, guys. Ready, one, two, three. Hey, yok teka, yok teka. Ton, ton, ton. Dar pakka sena, dar. Than, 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 mo. Time ses wng tongkha. Wngliya. Tabuk khai. 2 tarikha. Nai tongdi, guys. Ek goal mankha. Pai goal. Tabuk khai 3 ni sinai. Nai di nai. 3. 2. Ang last move le. Minute pai tongkha. Minute pai tongkha, 12 second, 13 second, 14 second, 16, 17, 18. Pai tongkha, pai tongkha, pai tongkha. 42, 43, 44, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, khela paikha. Tak prize ni chengjaknai. Chini channel no hwnkhe muchungjakmani mo TMK channel. Channel malik khai ko yango. Borok tabuk borokno prize pakjaknai. Iko bo char goal rikha. Bono mobile bakha. Ye, support khaidi guys, support khaidi. Second tei kaisa tongo. Second ni bagwi bo 5 minute o char goal. Do, tin goal. Goal rikha. Bo aboni bagwi bono second prize Amul. Ni nong de. Oh, guys, third prize ni bagwi tongo machine. Khwnai ramani. Tai comfort kaisa. Biko, nai nang bai de, guys, jong kaisa rono. Ba, chwng tini mankha, hai khe kotor kotor hi Amul bo mankha. Adi, kwbang mankha. Game tini tebo, nong bo game kaham kaham tu tubu, mani kaham kaham. Choya, nai bagwi. Choya bo nai tongdi. Hambai jotono no.